Qadariyah, nyan iktikeuet Qadariyah, iktikeuet di luwa Ahlussunnah wal Jamaah. Sabab jih kan dua dumpeue kuasa droe hana roh Tuhan. Nyan ban lagée tanyoe nyoe tagrak nyoe. Tagrak ié dan jih. Nyoe kuasa droe hana roh Tuhan. Dumpeue kuasa droe, ya. Nyan kheun Qadariyah. Mana na ji Qadariyah, seubalek jih saboh tu Jibriyah. Teuma ji lawan jih. Mandua luwa Ahlussunnah nyan Jibriyah. Jibriyah meunoe, dumpeue buet Tuhan hana roh tanyoe. Nyoe lagée angén, beuneung langét. Ke? Ho ipok lé angén, keunan jih hana peutheun droe. Ya, si tanyoe taseumayang. Nyan Tuhan seumayang. Tanyoe tameuzina, Tuhan zina. Ya, sabab dumpeue buet Tuhan nyan Jibriyah, nyan teusat cit. Qadariyah dumpeue kuasa droe. Hana roh Tuhan. Ya, nyan mandua teusat. Nyang beutôi ata Ahlussunnah teungoh-teungoh. Khairul umuri awsatuha, sabda Nabi. Tiga-tiga pekerjaan pertengahan. Artinya, kiban Ahlussunnah memang mandum kudrat bak Allah. Mandum kuasa nibak Allah, tapi geubri pilihan até. Nyang pilihan até keuh nyang kheun usaha. Geubri usaha bak tanyoe. Na usaha pilihan até, piléh lé até teuh. Lagée meukeue, nya, nyoe tanyoe meulayeue, padahai na piasan kadang ipat di tili meulayeue. Ya? Tapi, tanyoe piléh lé até lôn, jak beuet meulayeue hana piasan. Tapi geubri pala pilihan até, piléh lé até teuh. Keureuja aju lagée peungalinta keunoe. Piléh lé até tajak. Nya, dan meuhana kuasa Tuhan harôh tajak, tapi geubri pilihan até. Bak peubuet keubaikan geubri pala, bak peubuet keujahatan geusiksa. Nyan keuh feureuman Allah lam Al-Quran, laha. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Manfaat untuk tuboh-tuboh jiwa meunurot diusaha, usaha pilihan até beuragi. Dan meularat untuk tuboh jiwa. Meunurot usaha cit, usaha nyang buet meuseujid. Ya, jadi nyan iktikad Ahlussunnah wal Jamaah teungoh-teungoh. Kon seumata-mata tanyoe hana roh tanyoe bacut, hana pilihan até teuh, mandum ka geudorong lé Tuhan. Nyan Jibriyah. Ateueh mandum kuasa tu hana tinggai Tuhan, tinggai Tuhan. Padahai hanjeuet. Hana bri beukai sesuatu meunyoe kon geukeundak lé Allah. Ya, jadi nyan buka ka saboh. Ka saboh Jibriyah ngon Wahabi, Wahabi tu. Wahabi nyan u likot Muhammad bin Abdul Wahab. Jameun na di Arab, sidroe ureuëng Muhammad, aneuëk Teungku Wahab, ayah Wahab. Wahab Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan ka sidroe teuk adoe nyang lhée aduen, i Muhammad nyan Sulaiman. Sulaiman lagée ayah cit Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi di Muhammad nyan, ijih nyan na kitab-kitab teularang bak ayah jimeuteulaah. Kadang nyang nampung jih. Jadi meuteusat Muhammad. Muhammad nyan teusat. Ha, sehingga jih, ha, jeuet cok beureukat nyoe beureukat jih. Ke? Ya, sehingga kubu-kubu Saidina Utsman, kan? Ya, nyang ikut-ikut Wahabi ke, mana Wahabi geunisbah kepada Wahab, ya, Wahab. Jih Muhammad. Hana ikheun Putih Muhammad, ke Putih Wahabi. Wahabi, aneuëk Wahab. Jadi, bansa kaya jih, Wahabi kheun, kan? Nyan meunyoe Makkah nyan, kan, kubu Saidina Utsman ipeutari ju. Dah jameun na ureuëng cok beureukat keu bak bunoe nyoe, cok beureukat nyoe. Ipeutari. Hana teupat lé kubu Saidina Utsman. Nyan dak mungken peurasa kubu-kubu Nabi ni pinah. Alah iteuntang di dunia, kan? Alah ipinah kubu nyang lhôi nibak, bék na ureuëng cok-cok beureukat. Nyan Wahabi. Dan Wahabi nyan rungkoh takue ulama Ahlussunnah di Arab. Imeungon ngon raja. Tasoe raja nyan Raja bin Saud. Nyang keujih inoe Arab kan Saudiah. Lôn Saudiah na, nyan Saudiah. Jadi awaknyan cara imeungon, nyang keujih nyan na ureuëng-ureuëng ahli teusat inoe imeungon cit ngon raja-raja. Sebab raja na keukuatan. Jadi imeungon, imeuleuh. Ya? Ya, jadi nyan kheun Wahabi. Pengikut Muhammad bin Abdul Wahab. Ya, ban ikut Wahabi. Jadi mudah-mudahan geutanyoe keu bék teutipu dah nyan. Ya. Nyan tidak jak-jak warat kan, ijok kan buku Wahabi. Titawoe peue ta umrah, peue haji jok kan. Nyang buku-buku nyan Wahabi jok. Pi meunyoe hana muphom po, tu noe ibaca lé aneuk teuh. Tajak Arab, titawoe ka jeuet aneuk teuh keu Wahabi. Bukan, tapo lima jih po dia. Meunyoe Teungku Anwar Abu Kuta, até jok dah aneuk teuh. Khata, khata, bukan salah, salah. Ikhém awaknyan. Iteupeue cit awaknyan salah, tapi tugaih. Jih tugaih jok. Nyang keujeuet, bèk peue nyang ijok di Arab, kuwoe keunoe bèk. Beuna teungku ngon, beuna teungku Ahlussunnah sajan teuh. Nyoe teungku jeuet po tanyoe, hana tiek nan. Bèk po. Membahayakan jeuet aneuk teuh keu Wahabi. Nyan, tajak-tajak Arab mita pala, tapi teuh ka peuteutat aneuk teuh, yue baca-baca buku nyan. Nyan, ban. Jadi oleh karena demikian, nyan Wahabi kan, Wahabi jih Qadariyah. Adapun peue meunoe sifeuet nyoe Qadariyah.